yo yastaabiha, tasawari yo dje ikiri, amba wawe ta izo zidjiwa kusizidjuwa, mana kasidjuwa exactement, amba izo zidjiwa harumwa masomo sizidjuwa kusizidjuwa, be wao président, una marani, una wantru, ukaolewa, warumao, tasawari, wafanye izo ikao, au wande kinyume na izo ikao kusizitsaha. Leo pvasidjiri massacre Ndzuwani, compris Ndzuwani, Ndzuwani, zindrongo zo pia zidjiri Ndzuwani, zidjiriwa masiwani, be presque Ndzuwani. Ndzuwani ya maraya wastaabishiwa, maraya wasiulawa, ulawa, kasi ngwamba ulawa, au maiti, au ndrini, sha, pvwa débordement zidjiro baina ya majeshi na izi, ya maraya. Sona mauri yo kalingana na i siasa yaho. Sona mauri yo kalingana na mtari na yezi. Yezi tsi hali ya lazimu ike, lazimu tasawari, oya majeshi wa umenyele siasa, au kasidjuwa. Vavo ratsomba, Mungu. Miongoni mwa zo ikao nde zidjiro hama masiwa ya tupo, compris le siwa la Ndzuwani, yaani zizie mbapvi, ukena imani, uonese, uhire, ueleze, be tasawari wao kaselewa, tasawari wao wa mavu, sidjuwa le ntsorongo, vavo nakotsa zizie, ratsopvendza za décision ziye kayi ndrongo tso mkinisha, be pvasidjiri mbi, ndziro harumwa Ndzuwani. Presque wasi wantru rahima pvani rongo leo, karaparo djitekeleza harumwa média halini wasi rawajenswa. Presque wani wontsi paro ngia harumwa Facebook, wao ngia harumwa journaliste amazongwa. Eka leo ntsi rongowa leo, yo ntsi mdjeni na zi ndrongo ndrongo pvani. Be, neka Mkomori astaabiha, wane staabiha mana sidjika amba mi Mkomori. Ndo zidjiriya wananya oho, wabo wami tsa dhwamana wa djamu. Lazimu nitambiye pvangu. Ndo neka wananya ndo Komori astaabiha, na romba, ne pvao wa mlolo ndjiba wa Farantsa. Lao neka tsarenge masikitifu ya pvao wa mtsi dhwamana tata hata. Pvao yo nde mana rahima pvani leo, djeri hwambiye Monsieur le Rais, amba iza hadisi zo kazalingana nawe. Msona mauri sukuwa sheo, su redeze siasa ya, siasa ho kaitso para wanu, na kasi continue hadi. Pvavo yo nde shatsongeza rahima pvani leo ridjo rirongowa. Juste ça. Assalamu alaikum. Ntsambe ngode hama upande wahe katiba ya Fomboni. Katiba ya Fomboni, miongoni mwa wandru wani cotiser ya djau. Leo ritsaha ridunge li katiba ya Fomboni. Katiba ya Fomboni, ndo nde leo na ndzia ndjema, harumwa ya masuala tu, ni mara. Isikama leo li katiba ya Fomboni, lidjo kana biziwa. Ituriya wa Ndzuwani irengwa amane wasilatsi wa mengoni, be kaina uparokiri. Kaina uparokiri, wala wasi kaina uparokubali, na kapvwa wantru waili, au wa éclat, be ili wa mane ijo décider wa Ndzuwani. Wasi wa Ndzuwani kaina ukiri. Amba mndru mdzima wantru wararu, waja décider wa Ndzuwani. Kaina uparokiri, wala kaina uparokiri ya nyuma, wala kaina uparokiri ya hatu. Iyo inacceptable. Karina u accepter tasuku. Wala karisi rongowa mana iyo menace, be karina uparokiri. Iyo nakutsa nirongowe. Halafu nakutsa mdjibu na haumwa imani na mdjibu le Sumiyadji. Sumiyadji nakutsa mdjibu, amba ne comme quoi, wasi karina ukiri, urongozi urongowa mana, wanadamu wa Ndzuwani, wadali, wadiwaze, la 2021. La 2021, karina uparokiri, la redia nyuma. Iyo siro hajikali. Amba la 2021, karina uparokiri, la redia nyuma. Mais c'est pas en avant. Karina ukiri, wantru waili wararu au éclat, ya regeza nyuma, amba ne ke wahara, ha urongowa mana, la 2021, regea nyuma. Yo kaina ukiri, hata, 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 yo ni wa hajikali. Yo nakutsa namwambiani, yo ni ultimatum nakutsa nivele, amba ne comme quoi yo tsi menace, e karina uparokiri. Yo inacceptable, amba ne comme quoi revenir en la 2021. La 2021, wa Ndzuwani, il faut mwana Mndzuwani, quel que soit, azingare drapeau, azingare flambeau. Leo Azali, ukubali, ukubali fait. Mana uka mengoni mwa wandru kwenda ze mbio, hama ishisiwa sha Mwali. Mana marongozi yani rende, yende mbio, wanadamu wende mbio, hama ze ntsi, ze bara lihindi vyontsi pia. Hauka mana wanadamu waparenzia rilitsane. Leo ini sha mana, pvanu kuri rilitsana ni Mwali, rilawa Mwali yontsi pia, mana mengoni mwa ndo pvani pia wandru wakaya hajo, hama i cotisation yo pia. Vavo, lisi kalima lilo, la kutsa livelishelo, Azali Assoumani, amane la 2021, le 26, c'est ça, le 26 mai, amane le 26 mai, il faut ou dénoncer, amane comme quoi, ishiri, ufanye passation. Kabla kwa ikino kuzangina. Yo inacceptable, madame sino makina kati tule mwa ajikali. Amane kana parodia ni mama kalimani. Mana, riki amane mta aihedza nzono amane comme quoi, ata ni candidat, mzunga mhabusu. Yo karina uregia nyuma. Yo wami mwana Mndzuwani, danke wami Mkomoro, wami mwana Mndzuwani d'abord. Yo karina uregia nyuma, mana rike wahala huirongoa. Na 2021 Azali, mwana Mndzuwani, ndingo flambeau. Yo ri wahashikali, wamkamsiri wahashikali. Kama yo karina uregia nyuma hata suku. Karina uparuka wahara na yo la 2021. Sasa waro nende ya yo candidat. Pourquoi pas ? Pourquoi pas ? Wami Mndzuwani ni candidat aussi. Mana Azali ni candidat, ja wa, pourquoi pas aujourd'hui, toujours un candidat. Je peux être candidat aussi, la 2021, voilà, sina uparuka mbara, na tungo, mtsu rongoa. Ama la 2021, Azali, il faut mwana Mndzuwani azingare drapeau. Tourner yalo, mane, wavotewa, baisha uviri, anzia tsi za haki, leleo, ukentsi vavo, ta mpaka 2021, 2021, mwana Mndzuwani arenge i siège, akina drapeau asha. Yo nde kati na tsamveleshelo. Pvwadzima na mamilitaire tsena. Mamilitaire jimla wa Komori, hama maswemara. Mtru amutsangalie hunu, hama izi Facebook. Mtru nguono tumari, asiona tumari, en juin, on est au Vietnam. Quand même, c'est pas normal. I terreur ya nyengi Ndzuwani. Wasi karisi radhi. Karisi radhi na tumari zifanyishihawo. Amba nusu na tumari Vietnam Ndzuwani. Quand même tsi haki. Amba jeshi pia Vietnam Ndzuwani. La ndale terrorisme wa Ndzuwani. Amba ne comme quoi, leo, la 2021, ivo karibu, amba ne comme quoi, i pression ina nguvu. Jeune kama mtsanu kalamizi wa Ndzuwani kama basi ngwa male, la 2021 tsandi candidat. Yo kaina ukiri, wala kana uporogea nyuma. Baba, salamu alaikum. Ile, ni katika kuu, tsandi. Assalamu alaikum. Hausaidia fikira ntukufu za mwananyatru Nomani. Mana nsikira malabda mkinshiha, usandisa hurenga jarada yaju, lazima rike hamwenu. Watukufu wa Komori wadjuzuru kama. Yani, hausaidia ifikira zinde signature ya accord de Fomboni. Signature ya Sayyidina Rais Al-Imam Azali Deni. Mwiyono, inde katiba. Na mlanga lefeti wa Komori. Mlanga ya hauzuri. Na ini, inde accord cadre. Si yani, inde départ ni vavo, page numéro 1. C'est-à-dire que, il y aura un accord cadre pour la réconciliation aux Comores, à Fomboni, le 17 février 2001. Be, ha adabu na mastehi wa Komori. Ha adabu na mastehi wananyangu wa Komori wadjuzuru kama. Tsi adabu, wala tsi mastehi wa mndru kama nsome likatiba latru mana ini rongola faraha ya ndrani. Kwezi wa Komori, be juste na kuma isamba likatiba tsi dani, tsi nalo bani. Be, hautsaha mjue amba kwelu, zintrongo za kwelu, mana lazima mwesi ntagiri kama nsome tagiri au shashi. Ono, kamdja au shashi zitrongo zini, ile mwone, yani zitrongo zini zikao mane, dezangiwa vani. Wao kesi na muda mane, karisi kia mane, karisi rongowe, wala kona kia mane, hau shashi. Vavo, ilikatiba lini, likao mane, lifanyishiha harumwa i accord de Fomboni. Rongo tini yaja. Mana pvwantru wengi, yani mwananyangu naka pvwantru wengi wasoma mane en 2021, wao wasika candidat harumwa masiwa ya Komori yadjuzuru kama. Abusi, pvo uka candidat. Nabeka kwezi. Hali nani wanu warongoa ma 2021 wao wana candidat, wanantsi, wao sawa sawa Sambi, Sayyidina Rais Mohamed Abdallah Sambi, awalidza ezi passeport, iko hama ezi mbesa, rizipare ya faida, wasi wa Komori, wontsi pia, be falakini unu nyengwede afanglo. Kwezi watukufu. Vavo, ntrongo ritsaha rirongowe, ha ujimlifu ya ma anciens militaires baina ya watru lio hunu, na wao walio harumwa isoko sha La Réunion na bweni Mveza Masiwa, wao madzama hoho, na isoko shatru sha Maore, sha Shifarantsa, nusujuo, sho wa shiveno halisi halisi. Vavo leo, kaisina budi neka, tsiye wasirabuzi hukomboa rabuzi ya masiwa ya Komori ya Juzur Kamar, uvo mndru adjitekeleza amba waye a candidat harumwa ezi élections présidentielles za masiwa ya Komori ya Juzur Kamar. Be kotsojua warongoa amba wao wa candidat 2021, pindi karakomboa ya masiwa tukufu ya parfum yatru ya Komori. Ila neka Wakomori, mse wadzadze wangu, neka kamsine, na kamsine ile wa hauzuri. Vavo, na conseil ya mwananya, be tsutsojua nasoma katiba dini, mana, neka tsumo katiba dini, vavo ini faraha yatru ya kintsi, vavo yo tsi adabu, wala tsi mastehi, mana, yeli ya malezi komane, wadzadze watru komane, de mwadli ya naye, vavo katsojua, rasoma be, ya obligé, nzosoma tagila washashi, mwombe vavo leo be katsojua rasoma pia ikatiba dini. Kwezi Wakomori wa Juzur Kamar. Na kosha nengese harumwa ipwengo, amba Sayyidina Rais Al-Imam Azali mtukufu, ha utukufu waho nsuhambia, nsuhu conseil. Mana Sayyidina Rais, wallahi al-azim, Mwezi Mungu shahidi Sayyidina Rais, be kusina conseil. Kusina conseil Sayyidina Rais. Mana sina rungu amba kusina conseil Sayyidina Rais. Sayyidina Rais wa harumwa ingizi. Na ngizi ya noshi yoka harumwa fuko la gambe. Na mwanadamu waifanya tandra ipua. Vavo Sayyidina Rais kamakini, be suis certain wa hukwa shiriju ye ilasha. Wantru wao Sayyidina Rais ulo nao, ufanya hazi ndjema Sayyidina Rais, nsu conseil Sayyidina Rais, ne hiko sungulishia. Mana uka rais wa daula ma dépense 2021, Sayyidina Rais zo ndrama. Wala kusukana no hatari. Nsuhambia discours zendza nyongo. Zizo ntrambo, thumma ntrambo, thumma ntrambo, thumma ntrambo, Sayyidina Rais, Al-Imam Azali mtukufu, wa hushinda urenge, udépense i 2021, zizo ntrambo, wa wasuhadari. Nsuhambia, mana nsuhu conseil Sayyidina Rais. Angalia wantru wakana Sayyidina Rais, Colonel Mohamed Bacar. Ikomba ni wame Haidar na mpenza shilishwabo na makomando yangu. We, alhamdulillah rabbil alamina, Colonel Mohamed Bacar, we reconnaissé. Na we nzoshia marahaba. Na ami Colonel Mohamed Bacar na kosunona, salamu alaikum. Vavo leo, na kosha nuhambi Sayyidina Rais, nuhambi hadisi moja, amba angalia wantru wakana na Colonel Mohamed Bacar, wamkondise Colonel Mohamed Bacar ta wamkulia ngamani. Warenge ni wana mbara Sayyidina Rais, mtukufu, mengoni mwa marais matukufu walio harumwa dunia we amo, Mohamed Abdallah Sambi. Wana wambara Sayyidina Rais Mohamed Abdallah Sambi ta wamkulia ngamani. Sayyidina Rais wamfanya ufanya kina kako sahi. Wareme ndio waja wahupara. Aba anda waja wahupara, wahukondizi ta wahukulia na ngamani. Sayyidina Rais upvuha ngamani, wallahi al-azim. Sayyidina Rais upvuha ngamani. Mwezi Mungu shahidi, Sayyidina Rais upvuha, wantru wahukulia ngamani. Swali sara bizi mfano. Mwangalie Misri gouverneur. Umona arumweti, arumwa mawananyangu wa Ndzuwani, izi hazi kasendra fete, abaadha hauza izi hazi kasendra fete, wantru kawasingwa, ula itulwa hazini, ula stola, ula itulwa la stola hazini, mshahara waliwa hingia, meso fulani daliwa, fulani kasiliwa, ula stola hazini kastola. Déjà asifanya kawe politique mana ajua malisa ahukulia ngamani Sayyidina Rais. Bo feti matsika hu nkulenge video, witse Sayyidina Raisi, amba déjà isa atsaha msoma wahe, na wandjaro ngwa mremi na pompi, tsule mkia, anda kensa fikiri mezi na mezi, suku na suku, amba omreme pompi, hahujo hu détourner, amba isa wahukulia ngamani, wawe lazima ni wahukuta. Sayyidina Raisi neko tsungulishia, antake, wami soldat, mana uka chef wangu. Nami sina kwa hajiku. urenge décision ikao mana ina hambiye pvao. Sayyidina Rais ronge hara, ayinga wa Komori wontsi pia, wambiye wa Komori nyangu wani wantia harumwa mgala, wani kudjanga wani, wambiye wa Komori amba mi tsitsaha msamaha. Ubuze urenge pia wa mfumo wontsi pia Sayyidina Rais watie prison. Watie prison wala kustehi, wala kusuwashini ye manyo, harumwa nukutwa ya mtunda matambwezi, be wallahi al-adhim Sayyidina Rais, uona mane déjà tsa wafundisa, wahuzomba hukulia ngamani, mana Sayyidina Rais za kweli, na rambiana za kweli, ha conseil ndjema Sayyidina Rais, wawe déjà kustena Rais, yani, Sayyidina Rais kwa matso wone, wende Nations Unies, wende urongwa mbu mete manta ofe, ufanya pia izi makiri zaho, mana kawasi mntru atsoka uraisi wa daula ya masiwa ya Komori ya Juzur Kamar, harumwa bara la Afrika, kesi ma Komori tu, amba kasaha ya kijishika ika mane afishirivu. Ufanya makiri zaho Sayyidina Rais, mabe hali Sayyidina Rais Mohamed Abdallah Sambi, akarongoa amba we atsaha baki shirivu, be falakin. Trongo tsi nde hidjiri, wangadja rongoa mane, kotsojua wadja harumwa imanda yatru wasi wangadja. Wawe na wandzo ufanya makiri zaho wana te nkondo wakati ya waswili Sayyidina Raisi, pvapvo ya kula zumane umdarau, mana wandzo na rongoa mdarau nyasia, ula wa masia. Sayyidina Raisi. Umpara mwa mnyasi no tsironga za mbarera makomi kuri. Arongoa Sayyidina Raisi ara émergence, lazima ministre waho, wana ministre yaho, amba zafanya djau, ya lazimani, wangie mdjini hoho, ma ministre wafanye kampanyi yaho, wahorenge, mana Sayyidina Raisi isa ufanya yako mission ishisa. Waho mission yakabaki Sayyidina Raisi, ni wao wangie sur le terrain, wa stabiliser situation, même pas 2030, watsobakisha, mana waho conseil ya mwa Sambi prison. Wako, Sambi ushuka yaye hule ujomba Sambi ana wa Sayyidina Raisi. Trongo tsi ndo wakolifanya. Djeli kon lishwara wa mele ndar. Na kwamba Sayyidina Raisi ujomba Sambi ashija terrain. Vinga gala wala kusilagize wende terrain Sambi ila ule mtie havi, umtie gari nhaho Sayyidina Raisi. Mana iko mtia Sambi harumwa gari laho, utsabera mumbila mwende gwera mu, umolesa Sayyidina Raisi Sambi isiasa yahe. Pvapvo 2030 ile watsi para facile, watsina tangu, be, wao waho conseil, waho kulia ngamani, pvapvo ngale mwa kusijua, umfungu Sambi, kusijua wamtoa. Wala pena amwali Sayyidina Raisi. Pvapvo déjà, yo haraka. Kwezi watukufu, wa Komori, wa Juzur Kamar, muke amba tumconseil Sayyidina Raisi, Al-Imam Azali mtukufu, amba arenge wantru ikao amba leo wamzingidza, awatie pia prison. Madhwamana wa Ndzuwani pia, ya lazima Sayyidina Raisi kustehi, Sayyidina Raisi kushenyuwe manyo, uwaswili harumwa djadja usauve nafsi yaho, usauve wana waho, usauve mtrumishi waho, usauve mali yaho, usauve umuji mtukufu, harumwa miji mtukufu wa Mtsudje. Warenge wantru wa wallahi al-adhim Sayyidina Raisi, madhwamana walo Ndzuwani watie prison pia. Zo wami Alhaidar nahambia, mana wandru, mana wami déjà manisani saheya, be falakini, wamujoheya, wakati de uwo, tsidza, wauna kura kwa haushashi nwambie, ni vera busi mwananya murongo vani, aelezi ha utaratibu rabuzi, wakati nne mwana majwa sharabu tsena, wakati nje ndenge tsena murongo, dili na renga murongo watukufu, vani. Watukufu kasi. Toujours tsena swala. Yule tutsaniro ngamba risimenya wakati, ratambisha wa Komori na wantru warangaliao, bora mwishe na maswala yanyu, yule labda tsorba maelezo zaidi par rapport ya ndjini. Esilina maswala yanyu, quel que soit le mtu ya kiko. Watukufu wangu. Mwongozi FM, Umu Shakri wa Mwongozi FM. Suala langu na kotsa ndzise, en tant que maja, nitongwaje ma militaire ya Shindzuani. Vani, harumwa militaire wanyu, kamwakana ma militaire wa Ngazidja na Wandzuani, mwaparana, mwashinda mwaketsi harumwa hadisi mordeyani, mana ntru mwadjivinga ma militaire ya Shindzuani. Vani, lo suala nzuri, mashallah. Bahati nzuri, wasi rilo vani, wasi wantru rakamba rilaulia zindrongo zindri. Wami mwambia mbani, simwambia namba wami mgodjezi mzamani wa maprésident wapvira, hata uzia Azali 2004. Woni wami. Wanu muwa waketsi vani. Musangalia kwezi événements za djiri Komori. Hata uzia Azali mwembani. Ka kila événement yadjiri pvapvo, mtsoparisa amba wandru wanu walo pvani, wakaya pvapvo. Kamrongoa munambia mfano amba usinambia wawe journaliste, nambia événement ndzima amba nidjiri Komori. Nambia événement, utsodjo nambia amba débarquement, au nambia amba wakati wa attaque, au nambia amba 92, yo tsutso nambia pvapvo, tso ambia amba kare débarquement, wapvitsi kama wange wantru wantrini. Ah, pvani li suala. Tsidjana suala la. Wapvo suala hunu wadzisa amba kasina wanyawo. Rina liste pvani nde katsodjo na mwanisiani liste. Rina liste pvani amba liste yo risibisa kubwa, liste yo amba idja ya numéro de téléphone zawo. Na numéro de téléphone zawo na pvanu waisho rangu hunu tandji. Wasi message ritowa pvanu pvanu. Yayo mamilitaire ya Yayo mamilitaire. Yayo mamilitaire, shikoma Mazinga pia masiwa. Maseni, pia maseni, ya nti. Ndo namna zilo, kartsodjuwa raka wantru wendji, hata wani tura kotsa rungutse, be rona maja, bora ribele wasi message, ha wenu kamba ila be tso passe plus par rapport na kara ra wendji. Mana kara ra wendji, risi passe, itsodjo kama ti muhimu ribe représenter liste, na nti, na banda tuwa ndjo rongowa. Wantru, message ya pvili itsorongola na wantru walo La Réunion, message ya raru itsorongola na wantru walo Maore, message ya nne amba yo kapvatso rongola tsena, kapvatsi si militaire atola ngwao, yo itsorongola ndiye Komori. À partir ya pvapvo, pvo wakati pvapvo, pvo ri, ndo le swala la hunu namba pvanu simia mwezi mba kapvatsi lidjibu, hayi. Ntsija tsena upande wo pvapvo, le suala wadzisa. Le suala wadzisa pvapvo, udzisa amba pourquoi mdjipa wano ma militaire wa Ndzuwani. Parce que oui, kweli wasi wa Ndzuwani, be wasi tsi ma militaire wa Ndzuwani. Mana wasi kararumisha Ndzuwani. Wasi ma militaire, she ma militaire wa Shikomori. Mana ta président ulo pvapvo pvasa pvani, amora ngaliya pvaka kutsopa, katso subutu ambia wamba karoro na Ndzuwani. Be raka, kama, be wala shi, la kandani la Ngazidja pvapvo. Wasi ridja pvani Shikomori, be karadja pvani Shindzuwani. Na kale wo sirongowa Shindzuwani, pvasiwa ikao listandiha, yaani lisitandiha, miongoni mwa masiwa yatru. Wao pia wasi masiwa madzima, Mwali, Ndzuwani, Ngazidja, même Maore, wasi wantru wadzima. Be ridja pvani shisiwa shidzima. Na ntrini, pvwa harumwa masiwa yayo, pvwa siwa dzima, wananyasi, ma militaire wa Luasi, frères d'armes, wanangu wikao, wazifanya wikao kazalingana, kasilingana nayi. Na masiwa yatru kasilingana zida zitwabia za shintsi shatru, yeli yarutsongesa hususwani, radja pvanu leo. Militaire wa Shikomori. Raona ndrongoo zidjiro Komori, ziritaabishao, hususwani lisiwa la Ndzuwani. Lisiwa la Ndzuwani, pvwa ndrongoo ikao zidébordé, yaani zisipvwa mwaha. Welewa? Pvamodja na uka, pvwa haki za Shindzuwani, zitsaha zidakwe hapvo, idja tsongeza dorodo pvani, wasi karadja pvani shisiasa, wasi tsi wantru wa siasa. Wami nwambia pvanu murongola wasi pia pvanu wantru wa Bob Denard. Tsamwambia hadisi yo beyi. Wasi ma anciens wa Bob Denard wasi wanazioni wahe. Apvo nsi pvanu wa fake. Ntsidunga hadisi ya Bob Denard arambiayo. Arambia amba siasa usoni mwa militaire sumu amba hila wayofa. Siasa usoni mwa militaire yo sumu, ahila wayofa. Pvapvo, ridja pvani, ikaradja shi siasa ya Komori maswa, mana wasi tsi wantru wa siasa. Ridja pvani ha masikitifu. Ndrongoo zidjiro Komori. Événement mbi zidjiro Komori. Malezi mayi yaleleshao Komori. Umavuto mayi ulo Komori. Na haki za Shikomori zidakwao. Welewa, ridja pvanu sikitiha. Be wallahi neka karahima, rarongoa, wasi madhwamana ta wadjao. Ndo neka ridaza, ruono mbi zidjiro wananyasi, be wami tsidjono aritsa Farantsa pvo tsisurongoa, mana tsidjono kamba matsa hunu pvapvo, kalazimu ndrongoo pvapvo wami tsa dhwamana, kausoma Mungu wa Mwenyezi Mungu kana uswamihi. Leo masikitifu ya mnya ya mpara hoho, lazima nsikitihe wadjao. Leo wakasi kwa ruhana, pvwa mbi zidjiro, lazima nsikitihe. Basi sikiti ya stabiha, mengoni mwa izo ikao lezidji harumwa masiwa yatru. Mkomori Mndzuwani kasilala para ntsindzi, wa wakati unu kamurongowao. Mkomori Mndzuwani, ridjiliwa na misiba, hususwani misiba ya Ndzuwani. Ridjiliwa na misiba ya maradhi yani yalo harumwa ulimengu kamili. Ridjiliwa na misiba ya uka, ndo wananyasi ikao walazimu wagodje wananyasi, yani wahifadhwi, wadjake tsena maadui wao. Wabuzishe kamba wo watrende maadui, baada ya wale, watrendesha tsena maadui, waswadhibu. Wawafisidi ziroho zao. Mkomori Mndzuwani kasilala. Tsi uku tsi mitsana, hautorturewa, haufungwa, hautambishwa, haububulwa, avo ina, tsina haki ntrini wami, tsina haki ntrini wami huka ndaze kudjiparao. Wao de mana nadja, pvamodja na haki zangina, ngulu za wananyawo watekeleza, amba ilazimu Mndzuwani na haki, tsivulishia ntrini, reportage ya gouverneur wa ntrambo wa Ndzuwani. Basi, reportage yo vraiment intabisha. Hantsi mvua haki za Wandzuwani, Mndzuwani ndo asitulwa hazini. Mana sijua amba iyo tsi de, tsi siwa na ngina. Mndzuwani asitulwa hazini leo, atola meso la, atola bada meso afanya mezi sita saba, kasilipvwa. Vavo yo haki wanawe. Yo haki, wami ntsi vani ndrwezi be ari nsifanya mwahazi vahanu tsilipvwa vo, ka lazimu nijue masikitifu ya myawe. Lazimu nijue quand même ya masikitifu ya myawe sa. Besi kari nsila hunu nsiwa, basi wao nsafu, wabaki. Haya. Salam alaikum, wa alaikum Dima salam. Abubakar, Facebook FM. Montsi ngarishukuriao wananyasi wa Facebook FM, ikao ngaridungao hapvasa inu, ngasi hunu Marseille, uhusu hama nde elimu azishia, o wananyasi, ani de hauts officiers wahe ye défense ya Komori, ya ho wakati wapvira, nono wakati unu. Mimi le suala lahangu nakandza niuzise, monesa pvanu kanyitsi wandru wa siasa, sha nyinyi wandru wahe armée, ani wandru wawania emipaka yahe yentsi. Tsikandza ridjuwe, puisque pvasalia leo mwezi 31 waho mwezi wa mai, apvo risarisalia na mezi sita, na simu ndjia harumwa omwaha wa 2021, ikao Azali Assoumani, hama nde rizidjuwao, ndo yanikiwa o ulezi, yaleziwa yentsi hata 2021, 2016 hata 2021. E usiku wa leo inu, inu nde ligne rouge ya ukana au-delà, Azali Assoumani kana udjuwa udépasser, hau, ani, zinu tir de sommation, hama nde limkohamba harumwa ye langage yahanyu, hau ngapvo wakati ikao, eka msifle wakati uwo, yapvo msamwonesa, puisque Azali ka lewe kamrongowa pvanu, bwese kana utso exécuter pvanu, ngamumnikao muhula, en quelque sorte, est-ce que ngamnikao ultimatum, hau mkahudja mhashirishiane, usiku wa leo, ngesa ila mdje mumnike ultimatum après. Marahaba mengi watukufu ma journaliste, mana pvale yahanda, hotsamswa ya ma journaliste na wale nyatu komansa kia wavumbulwa pvale. Mana karadada ikomba ni wadafu izihaki jumla ya masiwa ya Komori ya Juzur Kamar. Ya wananya wa mbali na mbali. Na wawo ikomba ni wadafu walio ofu, vwana mze ndo akasangia dzina lahe, ze waili waka na Ortega, Monsieur Ortega. Wandza na mila, waze waili be, tsiwalwaza dzina lawo, kama wo wazidafu zihaki za masiwa. Tsiwavoshelea marahaba na ajau wazali wailo, ikomba ni na wangina, na wangina, ikomba ni wa mundru wao. Ileo, sija harumwa suala tukufu laho mkana baraka. Sijijua, tsifurahi, ulona masabasamu hali sa lisimano lo suala duzu. Udzisa suala ukamba ni, ridjibu lena, amba bali ni stop ni hala uje. Ulago stop. Wami tsisina stop na Sayyidina Rais Al-Imam Azali. Mana yo tafsiri ya stop, mana zilo wa hawa hasa asira. I tafsiri ya stop utsojo uzie, utakali takali, kabasi mundru urendeni, utsojo wa avancer. Be nsumure ma sans issue. Endo katsojo avira. Tsumremena carton rouge. Tsumremela carton rouge Sayyidina Rais Al-Imam Azali. Lizi ya ronsi carton rouge yo. Carton rouge wa dépassé. Carton rouge wa avira hapvo suala la hulu ikomba neli wa ntinga babu sidiri sans issue. 2021, stop na nyangule wembani, nshemeliza pia watukufu, wa Ndzuwani, wa Komori, wa Juzur Kamar, amba Sayyidina Rais Al-Imam Azali, tsumbloqué, tsumremela carton rouge. Rimreme. Rumreme carton rouge, ijeshi la twaifa la Komori, ne mana ramrema carton mana ina mana. Itafsiri ramrema carton rouge, ndevo ikombane, alishimfunda za mamitera wa nyumba, wa massacre jeshi la twaifa. Anga sakiro ne population ya twaifa, anga nisune mahakama yatru ya twaifa. Ele mana namrema carton rouge. Sumreme carton rouge, imana, imiji, ingilwa harafali. Yani, na produit chimique. Ikombane musijua ma imana ya produit chimique, le poison déjà. Yani, Wandzuwani, mwaina mambo lazima ne demander aide internationale. Waje wasaidie Indzuwani malalao, mana zile produit chimique, ikomba mama isi usutulwa, isuke ye maladie déjà, musijua. Ikomba ni Ndzuwani, ifa una ma champ de bataille, yani champ de tir. Yani wakati kamba wana tir zao, watsa watire, woje, je intégrer Ndzuwani, wanafanya tir zao. Harumwa miji pia ya Ndzuwani. Wako, à partir d'aujourd'hui, na kakila sira umuji, isuira miji ya Ndzuwani, pia mana miji ya Ndzuwani yangu pia. Kakila muji, msolo mwana wa jeshi. Atsongiyo vavo, tsi, atsongiyo mjini vavo. Atsongiyo mjini vavo. Tsi santongi yangina na mdzise amba chef apve ordre. Tsi ya masolda. Chef apve ordre waje mjini vavo edeni. Wallahi la Mwenyezi Mungu shahidi. Nisilava ne Kur'ani. Nisilava ne Kur'ani. Chef uwo, risumdunga ta jusqu'au bout. Mana, sio wasiya na solda, mana solda, waika kanafo, solda waika mavera, waitia rouge, waika rouge, waitia jaune, yo waika jaune, waitia bleu, waika bleu, waika team blanc, waika blanc, solda ika kana halati. Be sio wa chef atuke ordre, na mazirani sambia pia mamitra matukufu, watu mlio hapo. Ama msikiti hezro zanyu, be population isumla wa mu, na wanyu kamse harumwa zitongozo. Msumwambia alhadisi. Mwaingia harumwa miji. Mana miji ya Ndzuwani pia, wakontsi na ingia Ndzuwani, waole hamu. Mzisa solda mrenge fe, amba chef arvele havani, mutru fulani atowe ordre nge vani. Yo chef tu, basi, zabaki zo tsi zanyu. Zabaki zo zatru, wasi ma anciens militaires, mana renge dhwamana zatru, risanganyihane notable ntafu yatru, ya Ngazidja, ne notable ntafu yatru, ya Mwali, ne notable ntafu yatru, ya Ndzuwani, risanganyiha pvamoja, pvamoja na mashababi jumla, wantru wo ruswa hukumu, wala wo kasina plasi, harumwa jeshi latru. Mbani waremea carton rouge. Mazina ya chef yangu mrema na carton rouge. Tsumreme carton rouge, chef atso tino tsumreme carton rouge. Wo déjà kasi tsena na garde, quel que soit le galo alo nayo, wo kasi tsena daula harumwa daula yatru, kasi tsena harumwa jeshi la twaifa. Chef atso towa ordre, atavunja mwana wa jeshi, harumwa muji utsoko wontsi. Na zitso mpara tso para hukuma, zitso linganao na ukutuzi. Tsirongoa ha hasira, swafi, mwaisa mani, wami, nsuma mena mani yangu hata kujudu, tsuma mani wami commandant wa ma anciens militaires, rangu walio Farantsa, La Réunion, Maore, Ndzuani, Mwali, plutôt, Wakomoro wasi konlindria leo, wakonlindria leo, Wakomoro leo, siku ya leo, Wakomoro wontsi pia, wakonlindria hutuba ini kwamba Wakomoro wakoitsamia, amba ba sans mention ya ma anciens militaires watserongo. Na vavo, Wandzuwani warongoa mane ya mtsamishia koko, bako atujua na mtsamishia bako, koko atujua. Koko atujua. Simaliza mwana shite vavo. Ili katiba la 2021 msha na suala lo. Risikombo wala kuzishishuwa shatru. Na shishuwa sha Ngazidja, na sha Mwali, ivo ne hikasi la avance, isuala mwenye vavo 2021, ivo je discute i question yo. Mana question yo, rina patron. Patron watru, de abali mba toujours badili sharia shisho, au ka toujours rashibadili. U patron de atsorongoao, mwelo watukufu. Be tsi de Wakomoro tsi de watsorongoa. Le patron watru katsorongoa mba, i 2021, siku za wantru wa, oh, ima kasubuta. Be iyo ame tsojua narongoa, hana ro mana sina patron. Ola ndani sa, ola no sa, ola décidé. Pvapvo mtukufu, tsuva mrongo. Angu tsana ngedze mwana pvapvo, sa swala pvapvo, woni tswa siasa, ndihalo. Ndihalo. Na pvani ini le dernière ligne rouge ya Sadra, ini le dernière chance, mumba wa Azali. Ini tsi dernière chance, be, c'est-à-dire amba message ya nvu, yaani message nguvu. Na usisuwa, suwale kamba suwa tswa siasa, pvale kweli mwananyangu azirongoa pvani, pvamana, pvana azirongoa pvani amba militaire siasa yo sumu wa hejo. Be wakati ndo uwo, mal asaf shadid, kesu bali dzamba militaire usijue siasa yaho, ya ntsi jo. Mana, kakusijue siasa ya ntsi jo yaho, una chance ufanye trongo lo kamba kazala zimwa ndezi zidje lo pvanu. Mwe, relewa na hadisi. Yaani, militaire wo ifanya siasa, yo katsu ifanya siasa. Be wakati ndo uwo, ikesu bali dza wo ujue, militaire faudhi ajue siasa ya ntsi jo. Mana kakusijua siasa ya ntsi jo, utsorumilwa, ha wakati kamba tsi lazimu kamba urumilwa. Yo swala rili shiba. Swala la pvili, ikamba i limite de mezi 6 mois pvani, tsoja nge mwaha wa 2021. No, kwa sontwa sharia. Harumwa masontwa sharia, basi sisi kamba Azali o président, quel que soit. Mama na mlole baba, amrende zinayi, antini de wami, tsutujua kamba hawara na ja mwiba kwenu, amba mana jina nyisa, amba, awo, mme wahe wasunana nayi, awo ndi, no. Kude mme wahe, quel que soit, wami de hawara, quel que soit mdo mwidzi. Azali nafanya itso tsofanya be, pvanga mtru Azali si we kasi mwidzi, mana harumwa futi hajiri, ngoda mlola mama be. Wami, mwidzi de wami, ntsa ni mwibe mtrumshe. Ba wo sontwa sharia. Be, lini djau, lini c'est-à-dire amba lini risala, rakojo mbeleshedze mtukufu Azali. Be tsu kamala amba pvale limite de yo aundi ni ngodani la kazirongoa mwanoni, amba banda wasi rarongoa pvani, ini rakojo mwaledza. Mana wantru wani pia wamwaledza, wamwaledza Azali. Labuda, frère d'armes, labda wasuwa, wekamba wasuwa ntruntru, labda atswenda helewe. Wo wanadamu, pourquoi pas? Voilà, so, c'est lo, labda swala li, Swala la mwananya pvali, hamwangedzea, mana arongoa be kamaliza. Mana, kweli konde vo bnara arongoa ikalite iyo, be arongoa la tsena, amba mwana wa jeshi, kaji politique, basi politique yo msika. Ushindwa kukana baraka. Be pvale fundi kaka maliza. Du coup, swala la mtro. Ami, toujours de Mongos FM, swala langu lisibaki harumwa i militaire. En tant que militaire, heli mwona ma militaire washuka Ndzuwani, zo zihidjiriwo. Mswafikiri ya jeje, djeli mkade wanyu, mkade wao. Mwatso kantru jeje, haya, suala la pvili, lisika harumwa ya ma militaire lo kambao, wala waroha linkamwe, minhum Faiswali na commandant Mutu, wanyu manse ma militaire wo wantru lo kamba mkana wao, frère d'armes, liramaki amba wantru wafu, roho zanyu zisante jeje, harumwa masuala ya. Wankamwe, tsatsu na stambi. Haitsi kwamba ze événements zahidjiri, pvamkamo zika namo, pvamkamo tsu réagisse, mana tsatsu na stahamili. Tsatsu na stahamili, tsatsu na para kioni na stahamili. Mana juma leo, leo ndafanya uzi pesa tsufanya zo wami. Malishe mwananya ya jolo tu sans motif, tsatsu kubali wana tata. Yo impossible. Matsu kubali, mviri yetu kwa sa. Yaani, lo nde suala la ikomba ma militaire wa ulawa. Oui, oui. Amba djeli uka kwatsu shinda stahamili na, yaani, watso djipara amba lazima umidze rébellion. Yo tsi rébellion. Yo tsi rébellion. Kama mtru akamani wadzima, karjo, à cause, kama je mwe tout devant, c'est comme ça. Ya, tsatsu kubali. Tsatsu kubali, tsatsu kubali initiative. Na ika una message wa amba kotsa lazima nupveshidze ma militaire wanyawe, watso ambia tukuti. Na kutso wambia mbane walishe i pression ndziro, na ika wakwambilwa na madhwamana hao, madhwamana hatru, wakina, wafanye stop ipo. Wafanye stop, isi rasoma. Wasa rasoma comme ça. Donc, kutsamwambie, ile message kutsamwambie, message fort kutsamwambie, amba wa arrête, wa stoppe, hamu situation de taraparani, ikina limite ipo. Pression. Bon, hautsana ngedje vavo. Bali shakiri kama si ntrongo ihodzo mwanadamu. Ni ndo wakati lo kamba usomo Kur'ani, Basi ukiambiwa amba some Qur'an shinamna. Mana pvale, au niveau Qur'an, una madaza zo wala amba mtu zirespecte quand même. Wasira kosoma shoni amba uvura alifu, ina wakati wala mbo tso uivure, ina raka mbili, raka ntraru, tasipara sita. Ntrongo wendji sababu, c'est vrai, sikitisha. Be ntrongo nakotsaha wambe, ode halo amba, kawasi ntrongo itambisha mwanadamu ndo katulu kamba uona amba, jeshi tsi hali lazimu nifanye. Be usona, wasifanye zitrongo zile, franchement, yo ntrongo amba, yo tukisa mwanadamu. Yo de ndingo mwanadamu, ta ijanga, ta ili ngita ya parani. Mana kwa paru na mango. Wamuona la kafu, kunja ba ule mtu ntini, mtu ntini, waona mwanadamu ba fanya mwanadamu le nonansi. Be, wakati uka ngosona mwanadamu le, trongo le wijua, be asifanye kinyume. Franchement, ka kwa réagisse au kwa tukiwa, babu ndo wandru le kamba wale maskini roho, wafizi roho, amba wale ndo wale wawambi amba ile mkundu, wamba, ile tsi mkundu ile njeo. Ntrongo zipvira wo, na kira zile zirongo be, kufu la Shikomoro la Shindzuani, wallahi tsi haki, wallahi, billahi, tallahi, wananyangu wanyu ma civil, kamshijua ma, ndjinya, devant ya jeshi, be tsi hali jeshi lirumila wananyangu. Tsi hali, litsuhulika. Bani jeshi, bani tsani mwambeni, wale kasonga ba de Ndzuani, ntsijana ngule swala langu la Ngazidja. Buka ma, ntsirege mwana shiteku, notso swami, mana kasina wakati nege mwana shiteku. Hama damano yale wantru na wadzadze tolo kuyafanya. Kuyafanya. Basi mali mwana mtru arongolo mtru mshe, aitsunguta umremekeme, au mdungu, alala montsi. Jeshi, vrai jeshi, waye mbayi nengo. Waye mbayi nengo, alina mshi montsi, wangu nalala. Mana mtru mshe, aiketsi montsi, ziningo zahe pia, zo activé. Yani, c'est-à-dire que kila ningo ya yo activé. Babu wendo msika babu wa, c'est-à-dire ba yo infraction. Mtru mshe, wa mtru mbali ta, ajifutsa montsi, alina montsi wana msika, ziningo zahe pia zo activé. C'est-à-dire, wasontu baba, yona mtru mshe, tungana renga, kwa renga, ya, basi mtru ba mtru mama, ato baja, wono. Wendo msika babu, c'est-à-dire amba yo infraction. We mwana lala montsi, mbe mengo hanini. Ka umona ba ulizo mwana, amedzahe, ba mtru djimosha mara, ba mana ba austehi. Be mtru kana lawa na moyo msika. Yani, c'est-à-dire amba trongo zifika bila ya jao. Franchement, zile trongo amba wasi ya kola na trongo na wakati ule, be trongo amba, rina wakati. Mana, mtru wa suka de 2021, na mwezi, na mwezi shahidi, zile tsi haki. Tsi de hali jeshi le ntinu. C'est-à-dire, mbi ya mwananya ilo ngwabani, mwananya mtukufu ilo ngwa, no mana ilo ngwabani, amba wangalia ntrongo zipvira Ndzuani, usomo labda wa Vietnam. Yani usomo autour de ni, ra mokotana wantru wahe. Voilà. Wabona jena ya maswala be, Labda na swala la songeza. Bo harumwa i sujet moro dezo. Yani, intsi yatru, mana wakati mwengi, mana itru wananyangu, wakati mwengi wadjibaza ne Ndzuani, ya c'est-à-dire, ya Ndzuani itrendea champ de tir, armée ni jipia. Yani ngadja ya champ de tir nayo, nafanya très attention, ya champ de tir nayo. Hauzuru kwatsina tangu, itsoko yontsi. Usona pia zidjiro, harumwa masiwa. Musona mani, mundru ahika Mwali asilishwa afu, mana nahimbisha pvale meso hoho, usoka tambu. Usona mani unu atsu déranger, wala zona mlishe prison, ata, musona ezi massacre, masivil halwa fumwa. Musona ma militaire halwa fumwa. Evani, wa Komori, hau djimlifiwa wontsi pia. Mutsoishi hali ntabi. Wakati koma ni, ye jeshi la twaifa, wakati raka hoho, yani vuka mtru arongolwa mba ni Ahmad Ali Mbali. Afanya 12 ans de service, hoho. Wangadja pia waka hoho, 12 ans de service à Anjouan. Comment ça se fait? Wako attaqué partout. Wao wala wandzo na avec succès. Pourquoi mes manifestations, Monsieur Ahmad Ali Mbali, i combattre, waye u participer. C'est-à-dire que, kasi djiviwa, wo mngazidja, wo mwana yatru mngazidja shinde, yani kasi djiviwa, na zizo combattre dispancho harumwa intsi ya, mana Ndzuani intsi ya, mana wasi pia bali, wasifanya hazi pia ngazidja wengine watu, fanya mana zindzo mana shite kuluwanu. Zifanyisha pia ngazidja. Vavo pourquoi wangadja warivendza wasi na wananyatru ma militaire waliyo hunu, wahirwa na worivendza na ubusana na usteyana, na jeshi la twaifa lilio vavo, msuva wa hangu. Amba jeshi la twaifa lilio vavo. Walio moni vavo, dje wakupara na mwendzi watsofumana mori nini? Suala la mwiso la hangu tsikandza niuzise, puisque huonesa ukana wewe mingoni mwa wandru ikao ndo mwaka uplace Mohamed Bacar mbapvi hanu yakaya. E situation heli iliyo leo. Ne situation heli yakaya, yakautsongesa Mohamed Bacar yakutuwe lesiwa la Ndzuwani. E ngofikiri ukana hapvaha ngiyo ndziro ani ho récupérer she isiwa sha Ndzuwani, puisque ngaronao ka ngapvo dictature. Yani, ye mbwana ngiyo nyangu hapvaha, hau ngiyo ndziro raha na 2007. 2007 dja wao. Halafu le 97, le suala la pvili, tsikandza niuzise mwanama ikao we officier, ikao hafanya hazi ndaye na Bob Denard. Tsikandza ni ridjuwe ya ukana, est-ce que e makalima yaho, heli udjuwa wo Azali, parce que we chef waho, hau wo camarade waho de combat, est-ce que Azali ngudjo huishiliya? Voilà. Bon. Samahani, wasi rakentsi nani? Urongoa wakati unu. Si rakentsi nani ngamrongoa shingazidja mba, parce que wangazidja wakati mwendji, wo ishiliya, yeze media wakati mwendji. Si rakentsi pvanu. Wasi rakentsi pvanu ka Azali arishiliye. Welewa? Arishiliye. Parce que, djera kana mndru wa mwisho yatoka aishiliya communauté internationale kadja ishiliya. Djera ka mndru wa hudunga conseil, adjo ishiliya ndje Nations Unies, aishiliya ndjini, ya opposition. Opposition, aishiliya ndjini Union africaine, au Union européenne. Zo pia zipviri usomwa. Si wandru wane au ma anciens lo hunu pia Farantsa walio La Réunion na ndjini. Kasi karakentsi pvanu rishiliye. Yo tsi le wano lio. Yo tsi le iho lio. Ridja pvanu, ridje ritekeleze juste le message. Eka radja pvanu adja rishiliye. Eka rishiliya ndjizi, kadja rishiliya sukari. Ndo wasi karakentsi pvanu, adja arishiliye. Shukran. Bon, au usidi, au angedza mwashite kuli swala la unu. Yani pvale origine ya Azali. Mswamani, natsozuta, sina tsoswami, kabla ya kasi nkia. Yani origine ya Azali, ile wandru wa Mbinga ta, yani wandru wa Mbinga, wandru wa Mbinga Azali ta para pvale, a para pvanu ile walo pvanu, c'est-à-dire amba ewanyo, masivili ile mwa Mbinga, Azali ta para pvanu. Mana djini? Pvale Azali, waye urumia ana twabiya pvale. Ana madhihabi pvale, ma madhihabi yayo, Mwezi Mungu, yani naswami ya mana vorongo ndrongoo, ana madhihabi mfano uri mbwa, yani mbwa, yani tisufa sana mbwa, naswami ne ndrongoo be ana madhihabi uri mbwa. Mana mbwa, waye ana madji mararu pvale ali yao. Djila handra, mbwa neka, ungia pvanu, mbwa hudungu. Pvanu wahima. Mbwa wefanya buru. Ka uhimi. Ka uhimi. Mbwa wefanya buru. Uhimi. Ndele djila pvili. Djila raru mbwa wejo nyama mutsa fanya. Neka uhimi. Wedu ngenza ngenza. Yani shongo sani ngo tamundele. Nsumba ni exemple ya Mamadou. Na exemple ya Deni. Na exemple ya Sambi. Usikira madjeri kama Sambi, wakati adja pvale. Adja rubatere pvale. Adja taziliza, adja fanyulwa, adja fungwa. De exemple ya Sambi, ya Sambi na Mamadou. Usikira madjeri kama fanywa ma Sambi wakati akono ujijiwa hule. Wandzuwani waka wahimi, wamakomori wahimi, ndani wakahima terrain. Warongwa mano kashijijiwa, sa jwe ndrongo. Wallahi, Azali katsofunga Sambi. Yo nde ndimi ya Sambi, yo nde ya Sambi, ya Mamadou. Makati wa ikono washuka, washuka habi, washuka la justice. Mamadou afanya, karibu aregezwa Ikoni. Ikoni. Pvanu yo ndi hadisi nimwambia namba Azali, ule na comportement woni mbaya namba, wayo marusa vya djendjaru, neka uhimi, waenda dzahe. À partir ya pvapvo, leli djo ndugu ya Mwinyi Mwasite kwamba, yafanye référendum, ikubali wantru wa ntrini, pvani wami masikini ntru, hamu yangu no nayo. Hamu yangu yalibakia pvani. Amba yo ndendo nayo, na yo tsi hamu hangu dju, mana mi tsi djiko, tsina wana muna djiko centre, de wanu wa muna bari mashababi daula yake. Wallahi. Mashababi wale neka waziye hali, système ndo ifanya pvani. Neni message ni ibole furi ya mashababi. Mba neka waziye trongo ndo ifanya pvani. Wallahi, wasirengo wantru wale. Mana programme ya Azali rumao, aibinga yo ni programme ya imba. Wassalamu alaikum. Marhaba. Nasi ya yiza urongo wa mizo, kama na kweli zirongo, isa zirongo wa nyongo, zero sa urongo wa. Ye message yangu ni vile ya urongo yoyo. Wa ila 2021, kaina urufotoshea. Ili mtu matume yangu yoyo. Maswala na je, ya. Na mkusema maswala metu ya. Mimi sina swala mweleza ni tisi. Wame si vile, na kutsani jumba bane Azali unu. Waya paro kamwe mwanuwe darwe arbini, na mkoso, leo wajarwe yezi. Ye ma conseil wa mconseil nayi. Au unu Azali unu, do boko masingi ya mpesa, apara mpesa sunela dale ya. Akuzani na unu, de hanika waombesha kama hali. Suala lo si djibu. Mana udzisa ukamba ne Sayyidina Rais, Al-Imam Azali mtukufu, hali pvanu na kamwemwa au kakamu jeshini. Sayyidina Rais, Al-Imam Azali, yani unu waye ndzahu ya yezi. Welo hadisi, waye ndzahu ya yezi. Mauri matela namba ni, wakati akaja, akujo mshikidza Djuhar Shiliju, wami tsika pvapvo, ma garde corps wamhalalia, wami swaki namwambia ma garde corps amba ni namundishe, mwenze uwo anedzayi. Wantru wamdishi anedzayi. Presque wasi wana wa Milontsi raka pvapvo wengine hatu. Pvapvo arenge wana wa Milontsi pia, awapeleka pia Mwali. Unu mengoni mwa wantru wapeleka Mwali. Wo mwana shi Milontsi mengoni mwa wantru wa mana kantele ya Milontsi. Mana kantele ya wami, mana mwana shi Milontsi na shau. Mbela mara Ndzuwani pia, Ndzuwani pia motso mbela mtsi na fami. Pvapvo mana kantele ya wami. Pourquoi ? Parce que wami tsika garde corps na shau, be, tsika na point stratégique amba katuzwa parce que Capitaine Perrin, wami tsika champion d'athlétisme Comores, champion ya mzezi mbio, hule. Pvapvo katuzwa mbele ya mane tini, vuka compétition zaka, nami ya obligé, Capitaine Perrin, areme, areme ani présenter pvapvo. Ona kisi, yeye imane ikombani, wami katuzwa ambele ya Mwali, pvapvo wa Milontsi pia, awavele ha Mwali. Wa Milontsi pia waka, avele pia Mwali. Bon, cela veut dire que Sayyidina Raisi, yani suala la shindzuwani lini dzito, na wene en même temps yana expérience ne Ndzuwani, mana afanya hazi Ndzuwani. Pvapvo, ntsutsa message, mbele mwa watukufu wa Ngazidja pia. Kwezi, wababa na wamama, na wazee watukufu, wa isiwa tukufu shatru sha Ngazidja. Ini message kombane nisumbaniyo ike fort et clair. Pvamoja na djudju la Marseille ha traverser pia djudju la Paris na Lyon, ne Farantsa yo ndzima. Na wanazioni walo Sénégal na Bushini, ikombane suala, ntsudjibu le suala lo mwananya akandisa pvanu. Mana intrini ikombane wasi wa Ndzuwani karahima, aramtwa Sayyidina Rais. Mana karahima, wasi wa Ndzuwani wasustehi sharia. Rukubaliana amane, rukubaliana katiba line, un accord cadre de la réconciliation aux Comores, Fomboni, le 27 février 2001. Mana tsojua nasoma likatiba, mana ini faraha yantsi tsojua nasoma. Basi, wakati kaumane, rikubaliana yini pvani, likatiba lini rikubaliana ya masiwa yo mane, baina ya Mndzuwani na Mngadja na Mwali na Maore au Mondani. Hama likatiba lini. Narambiana siku mana mu, wa Maore wanipvendza swafi. Wa Maore wanipvendza paka pvaso mtru wanipvendza harumwa idunia na para Maore. Na mtsilo mame kuna Maore wanipvendza. Wa Maore harumwa likatiba lini pvanu rafikiana. Ruwane. Rafikiana na majeshi. Wa Maore wakubali, yani population pia jumla iliyo harumwa shituku sha Maore, Wakubaliana wontsi pia wa Maore amba wao wasika udju Mwali. Kwezi watukufu kwezi. Pvo baina ya Mndzuwani na Mngadja na Mwali, wasi risika udju mwa mawe ya dzingiso. Wa Maore, tsidaki na manena, mundremesa matukufu wa Maore. Na mundremesa ma Maore, amba kweli kubali na hadisi yo. Na mwadisi wa Maore na kaka msami amba kweli kawakubali, wasiraka harumwa mawe ya dzingiso na waka udju Mwali kweli wao. Na mwadisi wa Maore watumamene sikweli. Kwezi watukufu wa Maore, na kwesha nwambiye na hutsa mswama ambe watukufu wa Maore. Amba risidjuwa ma mustaambiha, Mwezi Mungu atsomdjaanliya ni hairi, amtukuzeni, mana wa Maore za kweli, istangu na usikini urema harumwa entsi, vraiment musikingiliya, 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 kuma musikingiliya, na Mwezi Mungu nambeni subira ya Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Suala la mwiso tsikana. Par rapport ya 2017, ouais. Leo pvanu ya ndziro. Mwananyangu narambia siku leo pvanu ya ndziro. Na undziro wa yote nini? Bali dictature mtru arumao ntsi ya nguvu. Ntrongo ya handa, wayo préparer ma ennemis wawe mwandzani wahe. Ulo pvamoja na waye. Mana kwa suku, atsotsaha usike. Yo nde mana pvamba introngo yi, pvani tukamba ilo ndziro nde pvapvo. Ntrongo ya handa, waye wangalia na kakila ule kama wewe akuhupvendza. Adjo mfunga mwandzani, amanipile, amana nawe. Yo nde iparo Ndzuwani leo pvanu. Mana mwa ngala arwa logiciel ilo Komori. Utsoparisa amba, Sambi, Mohamed Bacar, tsi hado. Mana we ndantowa. Sambi wo tsina pardonner, mana we ndantowa. Wallahi, billahi, tallahi. Mwezi Mungu na mwezi shahidi. Djeni hazalika kabere ndziya yo. Wallahi katsoshinda résister hata pare le wibande kutowa hadisi. Ntrongo ya handa shinda ifanya ntrini? Amanisa wantru na mtru ule kama waye wa mtrini. Amanisa ni wani unani urabisi. Adja hurenge wa uka mwandzani wahe. Adja préparer ma ennemis mbeli zaho. Wono, ma ennemis mbeli zaho. Wono utsodjuwa rongowa mandini. Fano utsodjuwa rongowa fano ri. Djaza. Mungu namrehemu. Yaani Djaza tu wa haifanya ntrini? Amtsongesa amana na ule Suni Hadji, amana na ule Sambi. Après, mana meso, waye atsotsaha udja ubuzushiye. Aubuzushiye, c'est-à-dire, aluhangamidza ile kau wa uhuwa, au fanya ntrongo, ile kupara wantru wa kwamba basi wa mérita ulawa be. Zizie pvanu. Suala la holo, yaani ntrongo ya leo yaani, ya ndziro par rapport na hale. Ntrongo nde iyo. Yaani c'est-à-dire amba wasi na wasi, wa nkono ya Azali, ya de Sambi, na Mohamed Bacar. Mana wendo para mtru wa Mohamed Bacar. Wami tsikana mana, tsina mandziro ngwa la reno, tsimdzisa amba, ewe ngosona djidji ntrongo zini zipara Komori. Anambia amba, Sambi zo zamba, zompara na zompara. Tsimwambia amba be ntrongo ndzima na ritsoshina tu conseiller. Uelewe amba, djeli tsi Sambi, kotsoka la nyo baba usili wa RSA. Wami nuhambia unake tsibani. Wami, mengoni mwa wantru wane ntsi ya tarehi ndjema. Harumwa maesha yangu na Azali. Mana fana tsamani ndo mani. Wami nda kadu ngamana na Azali. Namsha bana zangu. Be, Azali harumwa tarehi iyo, iyo mengoni mwa tarehi ya mbali iyo, ndjema harumwa ususuya wangu, nde iyo, nde Azali. Wami nde mtru mbenza wa Azali. Wami mbenza Azali. Be tsina ukiri, wamlidza Azali, wala tsisukiri, wa ya Azali afanya ndrini zilo pvapvo. Pvapvo i problème ya Ndzuwani, ya ndziro, par rapport na hale, leo pvanu ya ndziro par rapport na hale. Suala la mwananya pvale, aludzisa, amba musikila amba Azali, waye mwanadamu Aparuka mwema. Aparuka mwema. Wole wole jamenyeha. Ndi, bali ka waye mwanadamu mwema na mwanadamu mwema, na mwanadamu mwovu. Be bale, haina mwanadamu, ahiya na ntrongo mbili, anahiya ususuya na madhihabi. Yaani madhihabi ya, madhihabi, yo ndi hali yawo, wawe mundru. Wami Mkomori, wa Shingazidja, wa Shirohe, au bali mashila kubwani. Welo hadisi, wami mundra, wami ujosoma Kurani, wami tsipvendze na tu, na tsizwa shere. Yo ndo ususuya wa mwanadamu. Ya madhihabi, Ini wa mwanadamu amba wejo wamba, ntrongo ini sika pvani, haraka ushunguze. Azali pvanu we mwema. Wala katsodjo rangwa amba we movu. We mwanadamu, mwanadamu. Be pvale sho shamtringale, yaani pvale c'est-à-dire amba zile twabia wantru walo mabavuni. C'est-à-dire wantru walo mabavuni. Shisha djarenge yi, au niveau ya politique, na uraya. Wanu wantru wafanya ntrongo ndzima. Mana pvale mtru politique, je parle que politicien mkomori, wayangalia de walo zinguvu zilio. Nsuwambia ule usuni haji. Ile paro nelewe. Mana kwamba politicien wayangalia de walo zinguvu zilio, waikae na ezi. Waikae ezini, wayo wamba, atsoambia kama ude msaidie, amba quel que soit mfalume, quel que soit parti, isilaliswa, na tour ya Ngazidja, la, mtru atsotoucher tournante, quel que soit parti, quel que soit mwanadamu, be kanomba nafasi. Dani msaidie kuzongwa. Na mkira zimuzongwa ni ma journaliste. Msaidie ngojo ngoyo. Ile mana tina kongo hali, akamtri mbalo katuli. Akamngazidja. Ah, kaka Ngazidja. Aka ministre. Hey, aka ministre, tarehi siri de silani, aka ministre, aka bavuni we sirikali. Ntrongo tsadji mwambe, tsadji mwambe pvale mtru wa politicien, waangalia de walo zinguvu zilio. Ile mana kudjana karongo hale, aka ministre, da ngomba, quel que soit ye parti, isilaliswa, quel que soit mwanadamu, kanomba nafasi, il faut tu, mtru atsotoucher tournante. Wabo de wanu politicien waangalia zinguvu. Haya uraya nguvu za hazangalio ntrini. Hali mba, hali mlo mani na mwangalie mtru alo na zinguvu mana mno bani. Mtru alo na nguvu dono. Yalo, rayi we djibaze ka mkwamba, we djo hima na mbiamba, acha mparo na mwambiamba, udjwamba kuswali, ahimbi bo djana ko ulihidza, au ulihidza mbidza maho. Unu we mwambia uraya uliamba, ba hadi hana ba tswa ketsi babo. We asilamu adjana ngali. Adjana ngali bani namba ko ulihidza mangu, ba unu something. Amba ndo kulihidza. Rijali ngila bali barswana. Be wakati wanao, ule abika unacha, abika zitu washa mwambia unu, bali wakati una unu amre, anamre mbaka duma motsi. Wani kwa bana kushina aka, kuswai na uwo jana, aka mdrage ma. Na bado ule jama mwambia bana ba wanda kulihidza. Be wakati auna ma unu na nguvu mana wani, ajeni na unu. Be wakati na wana ta unu na mrema ta duma motsi, we jina bavunyama. Yo ndiye mpatsa Azali. Yo ndiye mpatsa Azali abira. Eni Azali, walo jamsa sunyaji, washaketsi bavuni amba, na rijene hunu, sema hunu. No, usika, mana sika, sisika. Wonu, waya jasike likiri. Suala la mwiso. Mana mana karama za suala le, mana akawe u suala le mwaka ni sarubali. Mane na kurongoza watukufu wa jujula marse na zile be bali mwananya, yaani, nisipvele risala ha utukufu wa Marseille. Ha traverse dans le monde, mana pvale mkupe parole, watu shana maliza. Ali suala Azali, amba waswili jardin. Vavo imana maona amba Azali rumlisha maswantru wa sharia, hausti sharia, bande kama tsumanza amba wa Maore wakubali wao population ma wakubali wake uzuma libe, ne baina ya Mngazidja na Mndzuwani na Mwali wao wasika harumwa libe la dzingiso, yaani, pvo rakubaliana un, deux, trois, lazima rahadisi. Be leo, randisa kati lazima nende harumwa shwatu, shwatu sha Maore. Be wa Maore ha mahaba yao, na urema wao, wakati ka Maore wao pvendza ye masiwa ya Komori, ya Juzul Kamar. Warongoa amba basi rusuntamaniani tsena, ili mwendese, wa Maore ndo warongoa, msina rongoa, be watukufu wa Maore ndo warongoa. But neka ma Maore, wasamba drambo. Be wami, tsidjua ma Maore warongoa mane, rusu ipvendze kaya la dema Maore hatu, mrendeni, mwendese tournant. Vavo marentsi, vavo sambia watukufu wa Maore. Amba imana Sidna Rais Al-Imam Azali mtukufu, azia kasikubali, yashia, mana hidungu ishia, harumwa accord de Fomboni, ya hidungu ishia amba Maore kawarenga, vavo Maore, uff, wati mfumu, i département, isa ireleni, irelanseha. Welo hadisi, mana ntrini, mana neka pvanu amba ishia, mana, vavo Azali Assoumani, asa abloqué, amba Maore, il faut arenge tour, na kama arenge tour, wala lazima isharia shikome kawe hayi vavo. Mpaka ikamba wa Maore, mana kawo, neka matala, mana wa Maore wa pvanu. Faites très attention, wa Maore wa pvanu. Wa Maore kamsikubali mwange harumwa piège. Wa Maore wa pvavo. Vavo Azali abloqué situation, mana kasaha, i passager alawa, mana passager alawa, vavo isiwa sha Maore teni, shila. Vavo wami ntsaha msaada nyu, na kakolwa Maore, musinambia kule ntsaha msaada nyu, ile wo ntsa none Maore leo. Maore ni saha mwone Maore leo, muje msaidie ma anciens militaires yani, reni waswe dungu rti babu samushia, wa Maore babu saidie département, isi pepea, isi pepea hela mneni. Babo watukufu wa Komori wadjuzuru kama. Wa Maore na mnahani, na mfikiri, na mtwali, na mdole, na muone zuko manini ya ndrongoo kwezi watukufu wa Maore. Hayi expérience ndone, wami tsasoma, mana wami tsifundi, wami tsi mwana shule. Be hayi nigwe expérience ndone. Wa Maore na mfikiri fete, be ruku wa panza yangu 1997. Wami mengoni mwa makomando ikwambane, mana wami rabu kweshiwa, mana msibeze damu ya tia. Vavo watukufu wa Komori, ntsanu mwambeni watukufu wa Maore. Amba rifanya 10 ans, île autonome. Izi extrait de naissance za Wandzuwani, za kuirwa île autonome. Iko mani zisu za kufanya zi nationalité, même pas za kwenda ta Nations Unies na zi passeport. Watukufu wa Maore. 10 ans ya hazi kama dji Ndzuwani irelance. Be Ndzuwani, kama rikana ligashi latu, ne Ndzuwani ka zéro, rakushinda kumandi ligashi, rakushinda kumandi ntsuhuli, rakushinda kufanya zintru zatu pia, trésorier yatu keja ya na fedha. Bako yo tsi dja adressé harumwa Maore. Izi trésorier zatu dja ya na fedha, wananyangu wa Maore. Na mwangalie ya magari ni Colonel Bakari, arelance yitri, arelance yi commerce, avawa ma commerce, iwa hatindi bo Colonel Bakari, arelance commerce ya Ndzuwani. Be falakini, bako Maore nsimwambe ma 10 ans, mwona mane Ndzuwani tsile, na Azali afanye effort ya ma 10 ans, washindi, wanene, walegeze Ndzuwani, hali na bako na mwangalie hadisi wa Maore, amba mduku wa nyangu 1900, la proclamation de l'indépendance des îles des Comores, umezi, zizo zifanyisha nyangu mwa ntini, zifanyisha nyangu 1975, wa Maore mvote non. Ili ya mdja ya na Wafarantsa, wafanya tini, wafanya Giron. Giron ya Giron msijua, watukufu. Babo, abanda ya babo. Marhaba. Babo, abanda ya babo wa Maore, na fanyisa wa mahali, babo Azali na kabakisha babo d'ici à 2030. Wa Maore, babo ana bahati, mana babo nika malenga bi. Babo ana bahati, arenge Maore, ayilegeze Komori. Wa Maore na fahamu na mkena akili wa Maore. Be, na mke makini, kamdishi population tanku, musaidie, wasi ma anciens militaires, ate turu yo Maore, isote. Eno isote Maore babo, wanya Maore, Farantsa. Marhaba. Suala la mwiso langu bambo senga ridjo kandza ribe mpango unu tsi hale pvanu, samahani Shakri, rikandza ridjo puisque mrongoza wandru pia, mrongoza wa Komori, mrongoza ma militaires, mrongoza wa Ndzuwani en général, sha tsi kandza ridjuwe. Puisque hama de rizidjuwao, ezisiwa zo zine ngizo harumwa taabu, eziraru haku ngizo harumwa shida, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja. Sha Ndzuwani, wo mwisizoni unu hama de heli zahambwa ngaridjuwa ukana, ngapvafanyishihao ndrongo ndziro haku, arrestation zindji, wandru waulwa wao, wanawashe wataabishiwao, haku haku ngarizidjuwao. Mdjandza mwambie ndrongo hindri wandru wao. Puisque ngaridjuwa uka ngwataabihao, huzitekeleziwa pvanu, aka kwatsu lala, kwatsu siuha, kwatsu. Mdjandza mwambie hindri. Ye toma makandza mwanike hindri, wandru ikao, kwatsudjuwa walala, welala kwatsu siuha, wesiuha ngwalamuhao ha taabu na mashaka. Ye, ratsopvendza, utsanu, ndo utsanu na ndo mwana. Ratsopvendza tsambie wa Komori, surtout wa Ndzuwani. Amba Mwezi Mungu hamba إن الله مع الصابرين. Labda itso djo kira amba ini maksudi de mana zini, ini de zindjema kama, ini de heri kama. Ini de heri kama, risijoro ngaro rifanye, ndugu ye ntsohole. Ntsohole ya tuhuli ya morondolo. Basi mtru mama urenga wakati ya mndru ntsohole, tsi hadu. Ata pare ntsohole ndjema ndjema, mbo yi ntini. Wako narenge tu ile ntini yamba, إن الله مع الصابرين. Dès que wasubiriwo, wallahi, ushindzi usidjaba kuna bao. Idunia wasi reconnaître amba wantru wanu wana haki. Wantru wanu wana haki, zinu wafanya zo, ini tsi haki. Zinu wafanya zo, ini kweli bani ni haki. Yani, c'est-à-dire, dès que wadzuwa nkofu, wasubiria, wasingia akili. Mana wallahi masuala uya dzisababu, djeli uka udja bado udzisaka masuala. Undzisaka mtatu shinu wambia tandongo. Kodari ya mpara mwane, ya mwane nyaro kwa bana mabisera buzona miji prépare. Izo ndi kweli. Babu, ritswambia wandzuwani amba wasubirie. Wasubirie bena kwa banu. Sho ndi shiswa satu. Zo ndi masuala yatu. Na suzu ndrongo pia zo zidjiro, wallahi na vuyo karsira. Na wao, yo espoir. Voilà. Angeza kosi. Zo nakotsa nangeze, nakotsa mwambie wananyasi wa Ndzuwani, hususwani. Mana sitekeleza pvanu ntsamba uka si makomori wontsi wala karakezi pvanu ha dzina La Shindzuani. Ah, Shandzuani wao ndo watabiha ho msizoni hunu, haku, haku. Watabiha haku. Apvo rakotsaha wambie wananyasi wa Ndzuani. Amba mustahamili, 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 be, inna ma'al usri yusra. Yo nde hali, yo kasina. Be zo muzenshiwo, si zenshiwo, au ntsi. Neka msikiti, yo nde hali, yo wajau. Neka kentsi leo, pvanu, risirongoa hali na uridjitekeleza usoni mwa média, zintsi kusudia tu, mana wasi tsi wantru wa, kama parona harumwa Facebook, au harumwa télé, harumwa ndjini. Be, shakotsongeza leo, nde wanu, nde mwatsongeza, rakentsi pvanu ha masikitifu ritambiao, mana zo muzenshiwo, le rizenshiwo. Mana leo tsatsoona mwananyangu, anda aremwa, afumwa, ikao nidjiviwe comme ça. Au, parce que muzimu mparo nidjiviwe, parce que aritsa Farantsa, non. Tsatsodjiviwa hata suku. Vavo natsopvendza, yaani, musubiri, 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 be heri ya vavo, ntrini, ihairi ya umbeli vavo, kamwe wapvendze, isija. Tsina suala la mwiso langu Mwongozi FM, mana tsi renge wakati mwengi. Suala lisija ndini msiba wa Komori, twama ntrini, lere lo kamba wanyu pia wanyu ma anciens militaires, lo kamba mwana, harumwa izi, ya ma président lo kamba nyangu handisa Ahmed Abdallah, Djohar, yo wapve ma mercenaires lo kamba wapviri wa watowa bila wanyu kamba shinda mwafanya tantrongo. Vavo leo mna ntrini nde mdjo tiyo twama wa Komori, haizi taabu zizo kamba sidjiri masiwani, na hika kweli amba leo raisi Azali asifanya taabu, amba mshindo, mtsoshinda mumtowe, harumwa yezi, bila utada mundzi. Suala la ukamba, sijui mavaya mwananya udjivani, suala la ukamba pvanu amba, urongoa amba wakati wa ma président wakula, wala sika kofa ntadongo. C'est vrai, wananyangu, zo nde kweli, lijeshi la hale likana vushe djema, likana vushe bi. Neli wakati lukamba unesheleza tantrongo vavo amba wakati wero kwa vavo wami ntamisha. Na rako, ramwenda mwanu, rakwambila maneli lale, lihalo. Rakwambila nela, yo, lo vusha amba la komu kaswafu, la komu kaswafu, na sisi ntrongo amba ya kotamisha. Beli sha tsapara wakati, ritowe hoderi mbovu yo, rikana hoderi ndjema. À partir ya Azali, wantru wale amba waka ma mercenaires wale amba waka waja, wakashukumu wale ule amba kotsa waja mtu Azali, sidale histoire yo. Basi wasilo bani, buja burego wantru GSHP, amba wandru wani neutraliser wa ma mercenaires wakenda Mwali, bashi wa bani certains za commando, wasilo bani, wa débarquer Mwali, wanda wa tini ntrongo yo. À partir ya vavo, rika wandzani na ya maraya, maraya wako na confiance. Wono, wana confiance plus par rapport à partir ya vani Azali aja regia i confiance je lawa. Wakati confiance yaja lawa, rija djipasa mba dolo, kamba basi djipasa mba, wale wasi, ntrini wasirema jeshi na iyo haki yao, jeshi liruhusiwa montsi, wono, iyo haki yao na ntrini. Après, i suala lo kamba pvanu amba, na ntrini confiance ntrini amba de sombe maraya dialo, au jeshi. Twama ntrini mwapa, amba mtsoshinda mtowe, twama ajali. Twama maraya, ntrongo ya handa de sombe. Rabuze rwambia, bitsina rwambia mba, hale, vuka système amba, mtru akotoa marque, anunua tarehe. Apvasa pvani, wakotoa nguvu zaho, ndo ununua tarehe, yaani ngo ufu, au ubula no para tarehe. Apvasa pvani tarehe nde uzungu wao. Nsuva exemple ya Abdallah Agwa, au Hassan Négociateur. Wakomjua Hassan Négociateur wo ndeni, au Abdallah Agwa wo ndeni. Pvani ya, zatsino ujua mba Abdallah Agwa, Abdallah Agwa, tsi halo. Hata wantru wona mba Abdallah Agwa, kapvatsi ka, tsi Abdallah Agwa. Nsija niwambie tarehe yangu wami. Wakati wale kamba ya ndeni 95 ka, ma mercenaires wakashuka wa Amerika Djohar. Wantru mjua tsi kampanya. Dando kampanya, kampanya tsi halo. Mana tsi kampanya. C'est-à-dire ma kampanya, wo nde ofisi yaka, kampanya wo nde akala mwendze, kampanya wo nde akala tarehe. Yaani nda tuwezi markeza, anunue tarehe, ala mwendze, wantru wambila akana gari ya capitaine au commandant, wantru wakomjua. Be kampanya akana plus de 28 personnes. E basi msujua mba wantru wa kampanya na ndarenga wantru ntrini. Ata ushefu wantru wa kampanya na ndarenga, ata kamshina mwajua. Wo nde ndeni, wo nde djida shefu Abderemane wa Shimbeni. Utaka sijulwana, taka sidukurulwana. Na wo nde mwenye section ya wandru kamba kampanya na ntarenga. Be wandru mdjo ni kampanya. Kamsijua mndru aulawa, yani herdini, washida dzima na jirani na unu, washishuwe, aulawa, tarehe sindrini. Be kampanya, kampanya. Yani c'est-à-dire amba, natsomia wa Komori, tswambia wa Komori amba, narigarwe tarehe. Be tarehe sirizunguha. Na raifa, arifu mazaidi. Yani na kontro tarehe. Wasi wanu ndo wani, wani lazima kamba tarehe ili lingi à partir ya wani. Mani taka makorjua. Voilà, babo swambia makomori na mandjini amba, wallahi la mvinu, kawasi udépasser wake makini. Beka wakolinda mbarutana zimuru. Taka kwezi amba bali tamanzi wa mansimite. Wamba kupara njo mina amba, he wanyawe, wanyuma mansimite mulala. Bali msurongo la bari Komori mbali, wangulo masudja ma militaire, be Ndzuwani basi ina manajini. Swambia amba he na mndru izibi wasondwa sharia. Tutsoparana ni suku yoho, tutsoparana omo. Babo hangedza suala ndo toujours, tsi ino tabu ye Ngazidja famille. Ne shabab, na maulama wa dini, na wanyu ya majournaliste, mshinde msaidie hau jimlifu ya majournaliste, kakila mndru ashinda asaidie ye amani ye ntsi. Nende mbio, aje pare, asaidie, ashinde ritrie amani ye ntsi. Na wananya tuma komando walio La Réunion. Rina toma mbeza Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu amba ni wao watsoja wajitekeleze nazo ili wandru waone amba ni kweli wasi wana we Ndzuwani kamili rihimi, rambe population ya Ndzuwani amba namke makini, thumma namke makini, thumma namke makini, thumma namke makini. Na makomando walio Maore, iko amba ni wao wana wa Ndzuwani toujours. Wao watsojitekeleza Maore halo iko amba ni nato maana, tsishindi tsi rassembler wandru wontsi pia, ujimlifu ya makomando pia ya wa Ndzuwani. Tu, maana katsara mélange, baka mushkil. Be objectif, ngasi travailler ensemble pamoja na zino manotable, matukufu yatru. Na manotable yayo, wao wadjo rendo erela maulama wa dini, ya mbali na mbali, iko amba ni wao wadjo saidiao i amani ye ntsi, maana pvatsina uwatsari, pvapvo ntsi kaitso shinda ya avancer, yende mbeli, ra cadre na ishababi, shababi waje waripare, rishinde paro amani. Harumwa suala la Maore tsena. Watukufu wa Maore riswamia, hau haja, hau tukufu wao, na mahaba yao, na urehema wao, na utsindjini wao, yani wake makini, washinde, mtulize population inu, yoko yistambia, wasumwa, wasimasakrewa, wasiviolewa, wasifanya kila massacre ilio harumwa entsi, wasifanya. Pvamwe nsimia, hau jimlifu ye shitukufu shatru sha Maore, ha mahaba ya na Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluhu, mtsokame ngoma waruma watukufu watsoka ujira na Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallama, hau watukufu wa Maore, mrisaidie juste basi mwansi, pvatsina utia tambu, rishinde risaidie ya masiwa, mtsanganyie risaidie amani ya ntsi. Abo hau baya, wani si baya, mana ribeni ya wakati, Ah, hadisi moja. Ikamba tsi dale muhimu. Pvale, na le suala mwanangu swamihi, mana tsaka, mana na juru tsaka umalize suala laho, umalize suala lela Ndzuwani, amba pvao mtsufanya jeje, suala lelini. Imana ikamba ne Sayyidina Rais al-Imam Azali mtukufu, amba ila wangazidja, manga djemro sambio, waisha Ndzuwani wasu mprotéger. Hata supa mamane wasi risistehi isharia, rakostehi isharia. Ili mana kwa maona wa Ndzuwani wa manifester. Ula tsimkana baraka. Pvapvo lile barua, de rakovenshidzialo, hau jimlifu ye population tukufu yatru ya Ngazidja pvao. Meso wa melenda na ya rais wa daula, ya masiwa ya Komori, ya Juzur Kamaro, wa Ndzuwani ndo sambio, wao waneneni, wana encadrer na ajao. Mana lihalo, kakila mtru mwenye partage, be, Sayyidina Rais, shaho, shisho shaho, utsori na shaho kufanya basho shaho, tsili hano. Wassalamu alaikum. Hautsani ni baye, mwashite kutuni baye, msamahani, mumbe mana fasiri baye. Naam. Nisihira wa Komori, mama Komori pia, rangu masi Ngazidja, Ndzuwani, Mwali. Yani wambie wana wao, rangu walo majeshi, rangu walo harumwa zimbawa za sirikali, ntsorongo de mdagoni hatru. Wandru waile wana wambie, amba est-ce que ntrongo zini zifanyishiha pvani zini haki? Mana wasi pvani, ntrongo mtsanu wambie pvani, wasi pvani pia wasi rilo na, rina rohani, yani rina madjini. Kakula mtru ana djini. Be djini la mtru lo, mtru amola amwinda pvanu, mtru yedza djini la hilo alambia ba, he, mba nafasi mana senda harumwa wandru, senda wana wahe harumwa wandru, wanu batsaini. Babu nisa ntsomia, wandru wahire wana wao rangu mamilitaire, ta wandru ma procureur, ta wandru wambi amba he, namlishe mdjini, wale dzi wambi hadisi ya imbuzi na mwanadamu no muhunga. Amba he, mbuzi akwenda ila muhogo wandru, aje ila madji mtsangani, muhunga asila amwambia amba he, muhogo ndo waila, waje waila madji pvani, ufahamu be yo tsoka ajali yaho na wami. Wono, hata suku mbuzi aparo ana, arema sembe atsindzwa, aja akojo uswa mtsangani, muhunga alawa akojo laya marimbu yale mali, arema ibrita ulawa. Yani, wonambie Wakomori amba walishe, wambie wana wao. Amba he, ndrongoo zindji, djutsi de sabu, meso zaija, stoja zike za, zo mudji, lo, wawe lo ulao, be meso zaija, tsoka za mudji. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ah, shukran, marahaba mendji. Samahani waangalizi watukufu wa Facebook FM, hama ndeheli mzidjuwao rika hunu Marseille, udunga o mpango ikao uhusu ema anciens militaires, ema anciens militaires ikao wafanya hazi ndawo na Colonel Bob Denard, wafanya hazi ndawo na Mohamed Bacar, ma anciens militaires ikao mwishiya ze ndrongoo ikao wapara wa Komori, wapara notabilité, wapara Wandzuwani wambia ukana na mswaburi ba eheri tsiyo ngedjao. Wakaupveha message pvanu, ikao wakaupvesha e collègue wahao wa hazi, Azali Assoumani, hama ndeheli ikao mzishiya. Sisi yeza hatru, rika mazahidi, mwishe za hambwa, karina hwendjeza, ndo utsokana, o usiku wa leo unu, leo mwezi 31 yaho mwezi wa mai ikao, ani, ndo mwezi wa tsanu, waho mwaha 2011. Azali Assoumani hama ndeheli rizidjuwao, Azali Assoumani hanikiwa, ngaridjo hamba hanikiwa dezo lahe ye Komori randzi 2016 hwenda 2021. O wananya wanu wa armes, wananya ikao wafanya hazi ndawo nao, ikao wendji harumwa wao waonesa pvanu ukana wowo waka harumwa ze ordre zahe, wamwambia ukana stop, utsende ho djumwa pvanu, wahafa wafu, redjei, ustahafiru, baika kudja stahafiru, kapvatsi issue. Mwono kapva oneswa pvanu pvanu, ya ukana y a pas une, c'est une voie sans issue. Utsi essayer. Wanu tsi wandru wa siasa, hama ndeheli mzidjuwao, wanu ma anciens militaires, ikao wakaurongoza militaire hama ndawo, sisi ziridjo hamba, ndo ukana, ngamdjo urisamihi, eka ridja retard yaho mpango unu, wa imma na mdunge wo mpango unu, haina tsuka hahundru ye bahati ha udungu en direct, ya ishiliye, ukana rika pvamwedja na de très hauts officiers yahe armée ya Komori, hawe ancienne armée ya Komori, ikao mwishiya wamba ukana hindri, wamba ukana hapvaha etarehi ngwaizungushiyao. Wadjwambilwa wo nelelale, waitsaha, waonesa pvanu ze tarehi za commandant hau colonel Campagnard, ikao yeye hakanda na wandru, mzishiya pvanu, waonesa ukana ngwandru watsahe tarehi, sha hususwan nyinyi mlao Ndzuwani, ikao ngamtaabihao, ha mwanamshe, ha mwanamme, ha mndru mduhazi, na mke makini, ba ema militaires wa Komori, les anciens militaires, wamba ukana ngwao prêts ya huwana, sha ye tour ya Ndzuwani, ke, fo ike ya Ndzuwani, 2021. Pvanu rikazao mpango wa kifo hatru, karina hando djumwa pvanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.